Mais ça n'a pas marché. Tu vois ça? Gérald. Marie, son luxueux hot dog. Marie, la mangeuse de hot dog. Ouais. Et Chloé, la visiteuse. Comme nous, quand nous Et au Xavier, job. le caméraman. Yeah! Emily, la voleuse de hamburger. Oh! Rouvre l'autre œil. Rouvre l'autre œil. Papa, c'est les toilettes. OK. Soupe poulet et nouilles.